Je borok ano hasi hamjakya, bono se ang aswk kobor kobor chawi hamjagwi tongo. Je borok ani bagwi uasi uansukya, bini bagwi se ang aswk hopung sapung thuya chaya karwi uansugwi tongo. Bini bagwi se ang sak sakno chikon uansugwi ani langmano ang chikon swlamwi bini logio ang swi hai khe rwktharwi tongo. Je ano hamjaknai, je ani bagwi mokolni muktwi khiklainai, bono khe ang nusi nukya. Bini hamjakmano khe ang kisa phano si uansukjakya. Je ano hamjakya, je ani bagwi hamya hamya uansuknai, bono si ang khe kobor kobor wngwi hamjagwi tongo. Ani langmao mana muchungwi bini bagwi si ang khe ani langmano chikon uansugwi bono kotor swlamwi tongo. Ani uansukma belai chaliya. Bo ani bagwi bwswk se mokolni muktwi khiklai khna. Phiyaba bini mokolni muktwino ang aphuru hui narwkna nangmani. Phiyaba bini mokolni muktwino ang sokrwi mang si toni sio. Hamjakma angno bujiliya.